ओम नमो भगवते श्री अरविंदाय। ओम आनंदमयी, ओम चैतन्यमयी, ओम सत्यमयी, ओम परमयी। ओम पीस, पीस, पीस। पेज 623। Canto 3, The Debate of Love and Death. He stands awake in supernature's light and sees a glory of horizon wings, and sees the vast descending might of God. O death, thou lookest on an unfinished world, assailed by thee and of its road unsure, peopled by imperfect minds and ignorant lives, and sayest God is not and all is vain. How shall the child already be the man? Because he is infant, shall he never grow? Because he is ignorant, shall he never learn? In a small fragile seed, a great tree lurks. In a tiny gene, a thinking being is shut. A little element in a little sperm. It grows and is a conqueror and a sage. Then wilt thou spew out death, God's mystic truth, deny the occult spiritual miracle. Still wilt thou say there is no spirit, no God? A mute material nature wakes and sees. She has invented speech, unveiled a will. Something there waits beyond, towards which she strives. Something surrounds her, into which she grows. To uncover the spirit, to change back into God, to exceed herself is her transcendent task. In God, concealed the world began to be. Tardily it travels towards manifest God. Our imperfection towards perfection toils. The body
is the chrysalis of a soul. The infinite holds the finite in its arms. Time travels towards revealed eternity, a miracle structure of the eternal matter. Its mystery hides from its own eyes, a scripture written out in cryptic signs, an occult document of the all-wonderful's art. All year bears witness to his secret might. In all we feel his presence and his power. A blaze of his sovereign glory is the sun. A glory is the gold and glimmering moon. A glory is his dream of purple sky. A march of his greatness are the wheeling stars. His laughter of beauty breaks out in green trees. His moments of beauty triumph in a flower. The blue seas chant, the rivulet's wandering voice, or murmurs falling from the Eternal's harp. This world is God fulfilled in outwardness. His ways challenge our reason and our sense. By blind brute movements of an ignorant force, by means we slight as small, obscure, or base, a greatness founded upon little things. He has built a world in the unknowing void. His forms he has massed from infinitesimal dust. His marvels are built from insignificant things. If mind is crippled, life untaught and crude, if brutal masks are there and evil acts, they are incidents of his vast and varied plot. His great
and dangerous dramas needed steps. He makes with these and all his passion play, a play and yet no play, but the deep scheme of a transcendent wisdom, finding ways to meet her Lord in the shadow and the night. Above her is the vigil of the stars, watched by a solitary infinitude. She embodies in dumb matter the divine, in symbol minds and lives the absolute, a miracle monger, a mechanical craft, matter's machine worked out the laws of thought, life's engines served the labor of a soul. The mighty mother her creation wrought, a huge caprice self-bound by iron laws, and shut God into an enigmatic world. She lulled the omniscient into nescient sleep. Omnipotence on inertia's back she drove, trod perfectly with divine unconscious steps. The enormous circle of her wonder works. Immortality assured itself by death. The Eternal's face was seen through drifts of time. Immortality assured itself by death. The Eternal's face was seen through drifts of time. His knowledge he disguised as ignorance. His good he sowed in evil's monstrous bed, made error a door by which truth could enter in. His plant of bliss watered with sorrow's tears.
1,000 aspects point back to the one, a dual nature covered the unique. In this meeting of the eternal's mingling masks, this tangled dance of passionate contraries, locking like lovers in a forbidden embrace, the quarrel of their lost identity. Through this wrestle and wrangle of the extremes of power, Earth's million roads struggle towards deity. All stumbled on behind a stumbling guide. Yet every stumble is a needed pace on unknown routes to an unknowable goal. All blundered and struggled towards the one divine, as if transmuted by a titan's spell. The eternal powers assume a dubious face. Idols of an oblique divinity, they wore the heads of animal or troll, assumed ears of the fawn, the satyr's hoof, or harbored the demonic in their gaze. A crooked maze they made of thinking mind, they suffered a metamorphosis of the heart, admitting buccaned revelers from the night into its sanctuary of delights, as in a Dionysian masquerade. On the highways, in the gardens of the world, they wallowed, oblivious of their divine parts, as drunkards of a Dionysian wine, or a child who sprawls and sports in nature's mirror. Even wisdom, hewer of the roads of God, is a partner in the deep, disastrous game. Lost is the pilgrim's wallet and the script. She fails to read the map and watch the star. A poor self-righteous virtue is her stock, and reason's pragmatic grope or abstract sight, or the technique of a brief hour's success,
She teaches an usher in utilities school. On the ocean surface of vast consciousness, small thoughts in shoals are fished up into a net. But the great truths escape her narrow cast, guarded from vision by creation's depths. Obscure, they swim in blind, enormous gulfs, safe from the little sounding leads of mind. Too far for the puny diver's shallow plunge, our mortal vision peers with ignorant eyes. It has no gaze on the deep heart of things. Our knowledge walks leaning on error's staff, a worshipper of false dogmas and false gods, or fanatic of a fierce, intolerant creed, or a seeker doubting every truth he finds, a skeptic facing light with adamant no, or chilling the heart with dry, ironic smile, a cynic stamping out the God in man. A darkness wallows in the paths of time, or lifts its giant head to blot the stars. It makes a cloud of the interpreting mind and intercepts the oracles of the sun. Yet light is there. It stands at nature's doors. It holds a torch to lead the traveler in. It waits to be kindled in our secret cells. It is a star lighting an ignorant sea, a lamp upon a poop piercing the night. As knowledge grows, light flames up from within. It is a shining warrior in the mind, an eagle of dreams in the divining heart, an armor in the fight, a bow of God.
Then larger dawns arrive, and wisdom's pomps cross through the being's dim, half-lighted fields. Philosophy climbs up thought's cloud-banked peaks, and science tears out nature's occult powers. Enormous dints, O serve a dove's small needs, exposes the sealed minutiae of her art, and conquers her by her own captive force. On heights unreached by minds most daring soar, upon a dangerous edge of failing time, the soul draws back into its deathless self. Man's knowledge becomes God's supernal ray. There is the mystic realm whence leaps the power, whose fire burns in the eyes of seer and sage, a lightning flash of visionary sight. It plays upon an inward verge of mind. Thought, silenced, gazes into a brilliant void. A voice comes down from mystic, unseen peaks, a cry of splendor from a mouth of storm. It is the voice that speaks to nights profound. It is the thunder and the flaming call. Above the plains that climb from nascent earth, a hand is lifted towards the invisible's realm. Beyond the superconscious blinding line, and plucks away the screens of the unknown, a spirit within looks into the Eternal's eyes. It hears the word to which our hearts were deaf. It sees through the blaze in which our thoughts grew blind. It drinks from the naked breasts of glorious truth. It learns the secrets of eternity. Thus all was plunged into the riddling night. Thus all is raised to meet a dazzling sun. O death, this is the mystery of thy reign. In earth's anomalous and magic field,
carried in its aimless journey by the sun, mid the forced marches of the great dumb stars, a darkness occupied the fields of God, and matter's world was governed by thy shade. Page 628. Thy mask has covered the Eternal's face. The bliss that made the world has fallen asleep. Abandoned in the vast, she slumbered on. An evil transmutation overtook her members still, till she knew herself no more. Only through her creative slumber flit frail memories of the joy and beauty meant under the sky's blue, laugh mid green scarfed trees, and happy squanderings of scents and hues. In the field of the golden promenade of the sun, and the vigil of the dream light of the stars, amid high meditating heads of hills, on the bosom of voluptuous rain-kissed earth, and by the sapphire tumblings of the sea. But now the primal innocence is lost, and death and ignorance govern the mortal world, and nature's visage wears a greyer hue. Earth still has kept her early charm and grace. The grandeur and the beauty still are hers, but veiled is the divine inhabitant. The souls of men have wandered from the light, and the great Mother turns away her face. The eyes of the Creatrix bliss are closed, and sorrow's touch has found her in her dreams. As she turns and tosses on her bed of void, because she cannot wake and find herself, and cannot build again her perfect shape, oblivious of her nature and her state, forgetting her instinct of felicity, forgetting to create a world of joy. She weeps and makes a creature's eyes to weep, testing with sorrow's edge her children's breasts. She spends on life's vain waste of hope and toil,
The poignant luxury of grief and tears. The poignant luxury of grief and tears. In the nightmare change of a half-conscious dream, tortured herself and torturing by her touch. She comes to our hearts and bodies and our lives, wearing a hard and cruel mask of pain. Our nature, twisted by the abortive birth, returns wry answers to life's questioning shocks. An acrid relish finds in the world's pangs, drinks the sharp wine of grief's perversity. Her curse is laid on the pure joy of life, delight, God's sweetest sign and beauty's twin. Dreaded by aspiring saint and austere sage, is shunned a dangerous and ambiguous cheat, a specious trick of an infernal power. It tempts the soul to its self-hurt and fall. A Puritan god made pleasure a poisonous fruit, or red drug in the marketplace of death, and sin the child of nature's ecstasy. Yet every creature hunts for happiness, buys with harsh pangs or tears by violence, from the dull breast of the inanimate globe, some fragment or some broken shard of bliss. Even joy itself becomes a poisonous draught. Its hunger is made a dreadful hook of fate. All means are held good to catch a single beam, eternity sacrificed
for a moment's bliss, yet for joy and not for sorrow earth was made, and not as a dream in endless suffering time. Although God made the world for his delight, an ignorant power took charge and seemed his will, and death's deep falsity has mastered life. All grew a play of chance, simulating fate, a secret air of pure felicity, deep like a sapphire heaven our spirits breathe, our hearts and bodies feel its obscure call. Our senses grope for it and touch and lose. If this withdrew, the world would sink in the void. If this were not, nothing could move or live. Page 630. A hidden bliss is at the root of things. A mute delight regards time's countless works. To house God's joy in things, space gave wide room. To house God's joy in self, our souls were born. This universe, an old enchantment God's. Its objects are carved cups of world delight, whose charmed wine is some deep soul's rapture drink. The all-wonderful has packed heaven with his dreams. He has made blank ancient space his marble house. He spilled his spirit into matter's signs. His fires of grandeur burn in the great sun. He glides through heaven shimmering in the moon. He is beauty, caroling in the fields of sound. He chants the stanzas of the odes of wind. He is silence, watching in the stars at night. He wakes at dawn and calls from every bough, lies stunned in the stone and dreams in flower and tree. Even in this labor and dolor of ignorance, on the hard perilous ground of difficult earth, in spite of death and evil circumstance, a will to live persists, a joy to be. There is a joy in all that meets the sense, a joy in all experience of the soul, a joy in evil and joy in good, a joy in virtue and a joy in sin. Indifferent to the threat of karmic law, joy dares to grow upon forbidden soil. Its sap runs through the plant and flowers of pain. It thrills
With the drama of fate and tragic doom, it tears its food from sorrow and ecstasy. On danger and difficulty whets its strength. It wallows with the reptile and the worm, and lifts its head an equal of the stars. It shares the fairies' dance, dines with the gnome. It basks in the light and heat of many suns, the sun of beauty and the sun of power. Flatter and foster it with golden beams. It grows towards the Titan and the god. சாவித்ரி மகா காவிய சாரம். திரு எம்பி பண்டிட் அவர்களின் கருத்தின் தமிழாக்கம். சர்க்கம் 2. மரணதேவன் போதிக்கும் உயர் தத்துவமும் லட்சியத்தின் பயனின்மையும். மரணதேவன் கூறுகிறார், இயற்கையின் கைதியாக உள்ளவளே, உன்னுடைய தீவிரமான விருப்பங்கள் எங்கிருந்து தோன்றுகின்றனவோ அந்த உண்மையல்லாத உலகம் இதுவே. இப்படிதான் மனிதனுடைய சிந்தனை மாயத் தோற்றங்களை உருவாக்குகிறது. லட்சியங்கள் குறிப்பிட்ட வடிவங்கள் கொடுக்கப் பெறுகின்றன. உண்மையாகவே லட்சியம் ஸ்வர்க்கத்திலோ அல்லது பூமியிலோ குடியிருக்கவில்லை. அன்பு உடம்பில் பொங்கி எழும் ஒரு கிளர்ச்சியே. உடம்புடன் அது மடிந்தேயாக வேண்டும். உனது மனம் அழிவிற்கு ஆளாகும் பொருட்களுக்கு ஒரு சாஸ்வத தன்மையை அளிக்க வீணே முயலுகிறது. இங்குள்ளது அனைத்தும் ஒன்றுமில்லா நிலையிலிருந்து வெளிப்பட்டு தோன்றி ஒன்றுமில்லா நிலையிலே பொடிந்து வீழ்கிறது. நீடித்து நிலைத்திருக்கும் அன்பு அல்லது செயலுருவாக்கி காணப்பட்ட லட்சியம் என்பது போன்ற எதுவுமே கிடையாது. மெய்மை என்று ஒன்று இருக்குமேயானால் அது இவ்வுலகிற்கு மேலே வெகு தொலைவில் பிரகாசிக்கிறது. கட்டுக்கதையான அன்பு உடற்பசி சார்ந்த ஒரு ஆசையே. விரைவிலேயே அது விரயம் செய்யப்பட்டு சில காலமே நீடித்திருக்கும் அதன் பெருமை மறைகிறது. இந்த மாயையிலிருந்து மீள வேண்டிய நெருக்கடி நிலையிலிருந்து மரணம் உன்னையும் சத்தியவானையும் காப்பாற்றியுள்ளது. சத்தியவானை திரும்ப அழைக்காதே. நிலையாய் தன்மையுடைய உன்னுடைய உலகிற்கு திரும்பிப்போ. உன் கண்களை திறந்து பொருட்களின் கணத்தில் மறைகிற தன்மையை காண். இந்த போராட்டத்தையும் வேதனையும் மற. வீணாக ஆன்மாவை தேடி அலைவதையும் மற. சாவித்ரி பதில் கூறுகிறாள், உண்மையின் எழுச்சியூட்டும் இசையுடன் கலப்படம் செய்யப்பட்ட உமது பொய்யுரைகள் மிக ஆபத்தானவை. என் ஆன்மாவை அழிக்காமல் இருக்கும்படி நான் உமக்கு ஆணையிடுகிறேன். என்னுடைய அன்பு உடற்பசி சார்ந்த ஒரு ஆசையல்ல. அது இறைவனிடமிருந்து உண்டாகியுள்ளது. அது சாஸ்வதமான ஆனந்த பரவசத்தின் ஒரு தொனி. ஒரு நாள் நாம் பாராளும் அன்னையின் திருமுகத்தை அணுகுவோம். அப்பொழுது கடவுளர் தம் விருப்பம் நிறைவேற்றப்படும். அறியாமை என்னும் இருளுக்கு உட்படுத்தப்பட்ட கிளர்ச்சி செய்த தேவர்கள் அவர் தம் விடுதலையை பெறுவர்.
சாஸ்வதமான இறைவன் எப்பொழுதும் அன்பின் தோற்றம் மேற்கொண்டு வாழ்க்கையின் மகிழ்ச்சி, வேதனை இவை இரண்டையும் சேர்த்தே அனுபவிக்கிறார். எனக்காக அவர்தானே தனக்கு சத்தியவான் என்று பெயர் சூட்டிக் கொண்டுள்ளார். சத்தியவானும் நானும் காலம் தொடங்கிய நாளிலிருந்து ஆடவன் மகளிர் என்ற இணை ஜோடியாக இருந்து வந்துள்ளோம். பல உலகங்களில் நாங்கள் ஒருவரையொருவர் சந்தித்து காதலித்துள்ளோம். சத்தியவானை விட மேலான கடவுள் ஒருவர் இருந்தால் நான் அவரை விரும்புவதற்கு முன் அவர் சத்தியவானின் உருவத்தை எடுத்துக்கொள்ளட்டும். மரணதேவனே, இவ்வுலகில் மாயமான வனப்பிற்கப்பால் செல்லுங்கள். இக்கனவுலகத்தை நான் ஒரு பொருட்டாக மதிக்கவில்லை. நான் நெஞ்சார நேசிப்பது அக்னி உருவான இறைவனையே. மரணதேவன் மறுபடியும் கூறுகிறார், உன்னுடைய எண்ணங்கள் பிரகாசமான மாயமான தோற்றங்களை அன்றி வேறல்ல. இந்த உலகில் ஸ்வர்க்கத்தை படிப்படியாக உருவாக்குவதற்கான உன்னுடைய துணிவு மிக்க திட்டம் வீண் முயற்சியே. உயர்வான லட்சியத்தையும் கருத்தையும் புதிதாக புனையும் ஆற்றலுள்ள மனம் உயிராற்றலின் கருப்பையில் வளரும் சடப்பொருளின் குழந்தையே. சடப்பொருள் மெய்ப்பொருளின் ஒரு உறுதி வாய்ந்த வடிவமைந்த தலச்சன் பிள்ளை. சடப்பொருள் அழிந்தால் மனம், ஆன்மா உள்ளிட்ட அனைத்தும் அழிந்து போகிறது. மேலும் சடப்பொருள் கூட சக்தியின், அதன் பல வடிவங்களின், அதன் நடனத்தில் காலிடும் பாங்குகளின் ஒரு உருவகையாக காணப்படுகிறது. இறுதியாக சக்தியின் இந்த இயக்கம் கூட ஒன்றுமின்மையிலேயே முடிவுறுகிறது. நீயும் உன்னுடைய இந்த உலகம் இந்த மூலப்பொருளை கொண்டுதான் ஆக்கப்பட்டுள்ளீர்கள். உணர்வற்ற வெறும் பாழிலிருந்து இந்த உலகம் திடுமென தோன்றியுள்ளது. எல்லாம் உணர்வற்றிருந்த போது அனைத்தும் நன்றாக அமைதியாக என்னுடைய மயிரிழை கூட பிழையாத திட்டத்தின்படி இயங்கி வந்தன. ஆனால் எண்ணம் தோன்றி எனது சிருஷ்டியின் ஒத்திசைவை கெடுத்தது. சடப்பொருள் ஆர்வத்துடன் நம்பிக்கை கொண்டு எண்ணி உணரத் தொடங்கியது. மகிழ்ச்சியும் துன்பமும் போட்டியிட்டன. இயற்கை அதனுடைய பரந்தகன்ற அமைதியை இழந்தது. மனதால் புனைந்துருவாக்கப்பட்ட சிக்கலான செயல் நெறிமுறைகள் தோன்றின. இந்த இயந்திரத்தின் எல்லையற்ற பேரளவில் ஆன்மா எங்கு உள்ளது? இறைவன் எங்கே உள்ளார்? உனது ஆன்மாவிற்கு மரணமில்லா பெருவாழ்வை உரிமையாக நீ கேட்கிறாய். ஆனால் குறைபாடுள்ள மனிதனுக்கு இரவா நிலை மிகவும் ஆபத்தானது. அறிவு அறியாமையின் ஒரு அற்புத இயல் நிகழ்ச்சி. அன்பு காமத்தை தூண்டும். சுரப்பிகளிலிருந்து கசியும் ஒரு நீர். மனமும் வாழ்க்கையும் சடப்பொருளின் ஆற்றலின் மோசடி ஏற்பாடுகள். பூமியின் செந்நிற கரையின் மீது எப்படி லட்சியத்தின் உருப்படியிராத வண்ணங்களை பூச முடியும்? ஆன்ம நலம் பெற்றவளே, உன்னுடைய எண்ணங்களின் பகட்டாரவாரத்தால் தப்பு வழி காட்டப்பெறாதே. இம்மண்ணுலகிற்குரிய பொது நீதிக்கு பணிந்து இணங்கு. நீண்ட நெடும் அமைதியான உறக்கமெனும் என்னுடைய இரவு உன்னை அதன் உரிமையாக கோரும் வரை வாழ்க்கையில் அனுமதிக்கப்பட்டுள்ள மகிழ்ச்சியை உன்னால் முடிந்த அளவிற்கு அனுபவித்து, எந்த துயரத்தை அனுபவித்தே தீர வேண்டுமோ அந்த துயரத்தை அனுபவித்து வாழ்வாயாக. சர்க்கம் 3. அன்பே உருவான சாவித்திரிக்கும் மரணதேவனுக்கும் இடையே நடக்கும் விவாதம். எல்லாம் வல்ல யம தர்மராஜனுக்கு சாவித்திரி அளிக்கும் பதில்.
நிலை பேருடைமையை உமது மரண தாண்டவத்தால் கண்ணுக்கு புலப்படாமல் மறைத்து, அறியாத மனதை ஒரு மறைப்புத்திரையாக புனைந்து உருவாக்கி, புலனுணர்வை ஒரு பொய் சாட்சியாக ஆக்கும் கருநிற மேனியையுடைய மாயாவதியே, நீர் அழிக்கும் உண்மையை பேசுகிறீர். அதற்கு நான் காக்கும் உண்மையின் வாயிலாக மறுப்பு கூறுகிறேன். இறைவன் தானே தன்னை கண்டுணர்வதற்காக மேற்கொண்ட பயணத்தின் முதற்படியாக இந்த ஜடப்பொருள் சார்ந்த உலகத்தை அமைத்தார். அவர் தமது சிரத்தை சடப்பொருள் என்னும் முக்காடால் மூடிக்கொண்டார். எல்லையற்றது ஒரு அளவற்ற பூஜ்யத்தின் உருவை ஏற்றது. அனைத்து அறிவும் ஒரு இருண்ட அறிவின்மையாக காணப்பட்டது. அனைத்து பேரின்பமும் ஒரு உணர்வற்ற தன்மையாக காணப்பட்டது. காலத்திற்குள்ளே மெய்ப்பொருள் வீர செயல்களை புரியத் தொடங்கியது. பிரபஞ்சத்தில் ஆன்மாவின் புனித யாத்திரை தொடங்கியது. இறைவனின் சக்தி செயலாற்றத் தொடங்கியது. பாழில் பொருட்கள் அறுதியான உருவம் கொண்டன. சடப்பொருளில் உயிராற்றல் விழிப்புற்றது. உயிராற்றலில் மனம் விழிப்புற்றது. மனதில் எண்ணம் தானே தன்னை உருவாக்கி கொண்டது. மனிதன் நிமிர்ந்து நின்றான். இம்மண்ணுலகில் அப்படி செய்த முதல் உயிரினம் அவனே. அவன் இந்த உலகத்தை ஆளும் சக்திகளையும் சட்டங்களையும் எதிர்த்து நின்று போராடி வெற்றி கொண்டான். அறியப்படாததை அவன் கண்கூடாக பார்த்துள்ளான். சாஸ்வதமான கதிரவனின் ஒளி கதிரொன்று அவன் மேல் பட்டுவிட்டது. மரணதேவனே, நீர் ஒரு அரைகுறையான உலகத்தை காட்சியாக கண்டு, கடவுள் என்று ஒருவர் இல்லை என்றும் எல்லா பயனின்றி உள்ளவன் என்றும் கூறுகிறீர். சடப்பொருள் சார்ந்த உலகம் இன்னமும் பெருமுயற்சி செய்து அறியாமையினூடாக குறைபாட்டினூடாக கடவுளை சென்றடைந்து கடவுளாக மீண்டும் மாற பாடுபடுகிறது. உங்ககிட்ட என் தமிழ் பாடுபடுகிறதுன்னு நினைக்கிறேன். தயவு செய்து மன்னிச்சிருங்க. இந்த உடல் ஒரு ஆன்மாவெனும் வண்ணத்து பூச்சியின் முட்டை புழுக்கூடு. இந்த உடல் ஒரு ஆன்மாவெனும் வண்ணத்து பூச்சியின் முட்டை புழுக்கூடு. The body is the chrysalis of a soul. எல்லாவற்றிலும் முழுமையான அதிசயமான இறைவனின் சாநித்தியமும் வலிமையும் மறைவடக்கமாக உள்ளன. இந்த உலகம் இறைவனின் மேலங்கியே. அனைத்தும் இயேசுநாதரின் துன்பங்களையும் இறப்பினையும் சித்தரிக்கும் கடவுளரின் சமய நாடகம். எல்லாவற்றிலும் மேம்பட்ட ஒரு விவேகம் அதன் தலைவனை இரவின் இருளில் சந்திக்க முயற்சிக்கிறது. இறைவன் இயற்கையால் கட்டுப்படுத்தப்பட்டுள்ளவர் போல் நடிக்கிறார். அனைத்தும் பலவானதில் ஒன்றே ஒன்றான இறைவனின் வெளிப்பாட்டிற்கு வழிவகுக்கின்றது. இந்த மிகப்பெரிய முகமூடி நடனத்திற்கு பின்னால் ஒளி வளர்ச்சியுறுகிறது. விவேகம் தோன்றத் தொடங்குகிறது. மனிதனின் அறிவு இறைவனின் ஒளிக்கதிரால் ஒளியூட்டப் பெறுகிறது. மனிதனுள் உள்ள ஆன்மா சாஸ்வதமான இறைவனுடன் ஆன்மீக கூட்டுறவு கொள்கிறது. மரணதேவனே, ஒரு காலத்தில் அனைத்துக்கும் புரியாத இரவிற்குள் மூழ்குவிக்கப்பட்டிருந்தது. ஆனால் இப்போது அனைத்தும் மெய்மை எனும் கீர்த்திமிக்க கதிரவனை சந்திக்க உயர்நிலைப்படுத்தப்பட்டுள்ளது. இதுவே உமது ஆட்சியின் இரகசியமான கோட்பாடு. நீர் அணிந்துள்ள பொய்முகத்தின் நோக்கத்திற்கு மாறாக இவ்வுலகம் மகிழ்ச்சிக்காகவே படைக்கப்பட்டுள்ளது, துயரத்திற்காகவல்ல.
Prayer to Sri Aurobindo. To thee who has been the material envelope of our Master, to thee our infinite gratitude. Before thee who has worked, struggled, suffered, hoped, endured so much. Before thee who has willed all, attempted all, prepared, achieved all for us. Before thee we bow down and implore that we may never forget, even for a moment, all we owe to thee. Burning brazier, to be the divine love, love powerful, infinite, unfathomable in every activity, in all the worlds of being. It is for this I cry to thee, O Lord. Let me be consumed with this love divine, love powerful, infinite, unfathomable in every activity, in all the worlds of being. Transmute me into that burning brazier, so that all the atmosphere of earth may be purified with its flame. Oh, to be thy love infinitely. ஸ்ரீ அரவிந்த அன்னைக்கு பிரார்த்தனை. அன்னையே, நாங்கள் நடத்தும் இந்த சாவித்திரி யத்னத்திற்கு உங்களின் கருணையும் உங்களின் பாதுகாப்பும் உங்களுடைய அன்பும் என்றென்றும் உரியதாக நாங்கள் இருக்க பிரார்த்திக்கின்றோம். அன்னையே, இந்த பிரார்த்தனையானது எங்களின் வாழ்விலும் எங்களை சுற்றியுள்ள விஷயங்களிலும் ஒளி எல்லா இடங்களிலும் சென்று எங்களுக்கு பாதுகாப்பாக இருக்குமாறு இந்த ஆரோவில் என்னும் உலக நன்மைக்காக இருக்கும் இந்த மண்ணிலிருந்து நாங்கள் பிரார்த்திக்கின்றோம். எங்களின் பிரார்த்தனையை கேட்டருளுமாறு உங்களை தாழ்மையுடன் அணுகுகின்றோம். அன்னையே, thanks for being with me. We can meet again this evening at 9:00. Please be a part of this collective collaboration of invoking Mother's presence amidst us, as it is the need of the hour. Thank you.